ali kuno, mukamuuze Chakwera kunena kuti zimene anapanga uku ndi wamkulu wa asilikali kuwathamangitsa anthu osalakwa, temberero likubwera pa inu. Ndipo pano sindikupanga mantha ila, ndikutemberera wina aliyense, ana ache, mkazi ache, abale ache, amene anagwira anatengapo mbali kuzunza anthu awawa. Ndipo mavuto amavuto akugwereni kubanja kwanu, olo maliro amene akugwereni kubanja kwanu chifukwa cha anthu awena. Ndi uchisiru weniweni kumazunza anthu muziko, uchisiru weniweni kumakhazika anthu awa ngati ma refugees koma ali muziko lawo. Zomvetsa chisoni kwambiri kwa ife, tikulirira mu mtima kwa ife amene timaziwa kubereka, timaziwa mavuto. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Sitingamasekerere zopusa, atsogoleri opusa kumapitirira kumazunza anthu. Akanakhala kuti tili ndi mtsogoleri weniweni, mamawa wa zimene zinachitika lija, olo mmene akhoti analamula muja, inu mukanakhala mutabwerera kumalo. Ndi malo okuti ndife tonse amodzi, ndife achibale, tisadane ndi wina ndi nzake, ndife banja limodzi, one family. Tiyeni tikondane, tikumbukire kumene tachokera, tikumbukire mazunzo amene taona tili pano, tikumbukire zovuta zimene takumana nazo tili pano, tiyang'ane kumwamba kwa Mulungu, tsiku lina adzatiwombola iyeyo. Ine sindikukutengerani ulendo wautali chifukwa apa pamene zachitikira tikuyeneranso tibwerere kumene tachokerako, ndiye tikauze dziko mavuto amene taona kuno ku Kasasire. Ndikutheka kuti mwina pomatha masiku ochepa Mulungu atichitira chifundo. Awawawa dzulo amachita kugwetsa msozi, kudandaula, aharawa kudandaula kuti ngakhale tikupita mawa koma sitikudziwa kuti tikawadyetsa chani.